Alors on va commencer cette première initiative poétique sénoise. Tous ceux qui avaient prévu de venir sont là. On va remercier déjà en introduction Gu et Serge qui sont les patrons du Comédia. Et puis je remercie évidemment tous ceux qui ont voulu se déplacer. La plupart vont lire des textes qui sont des textes de leur plume. Des bruits de bottes partout, des armes, encore des armes, la flamme de la haine et de la vengeance filant à toute allure. Les mots sont des trésors enfouis au fond du cœur, offrons-les comme des fleurs qui parfument et colorent les chemins de la vie, riches mais tortueux. De la joie de rêver à un monde meilleur et à s'inventer des mots et de grandes frayeurs. Ce sont quelques marches qui, à tâtons vers l'aurore, s'acheminent étrangement au ciel invisible et laiteux. Mais n'est-ce pas qu'un mot, au final, de vous dire ce que je suis, même si j'ai peut-être du mal, oui, à vous le dire aujourd'hui, mais ce n'est rien, tout va bien. Ce n'est pas une maladie, changeons une lettre, faisons simple. Nous sommes avant tout nés artistes. Merci. Je me souviens de ton odeur au moment où on te dépose sur ma poitrine de ce peau à peau la douceur et de toi, ma fille, qui déjà me fascine. Pendant tout ce temps, tu m'as aidé à surmonter les épreuves que la vie m'a données. Car j'avoue, la vie est compliquée. J'aimerais autant m'envoler tel un cerf-volant, quitter cette terre violente grâce à cet air violent. Je vis dans un rêve, autant te dire que j'ai pas le cerf-volant. Ma plume est dans ce monde. Ici, tout se transforme. Ma plume a fait de mes ongles des griffes d'adamantium. Tu l'entends s'exprimer. Les doigts se rencontrent. Les doigts frêles de la femme enfant et les doigts inertes de la vieille femme. Doigts pareillement translucides se rencontrent et forment comme une passerelle qui relie le crépuscule déjà éclos sur les collines avec le jour qu'annonce le coq. J'ai, en fond de rétine, un bout de trottoir gris, un espace sans étoiles vide et pavé d'usure, où s'est arrêté comme ça le fracas de la vie. Comme je te vois, tu exultes mes lendemains et fascines mon émoi. Et moi, et toi? Et là, c'est la chute. Je veux pas courir dans le vide, mais connaître le montant. L'esprit s'envole toujours en quête de bons plans, mais je dois obéir aux ordres, pas de quoi être content. Peut-être que pour gagner sa vie, faut d'abord perdre son temps. Et dans cet océan profond comme un miroir, je veux passionnément plonger matin et soir, et dans tous ces trésors, et dans tout cet amour, mon cœur voudrait éclore et aimer nuit et jour. Pour autant, je refuse d'en vouloir à tout le monde pour le mal qu'il a fait à d'autres. Quelqu'un tente de me convaincre de détester tout le monde, car le mal, il le fera encore. Alors, je suis condamnée à côtoyer solitude. Alors demain, dès le crépuscule, j'enlèverai mon tablier en guise de tutu en tulle, et alors que vous irez vous coucher, harassé de votre journée, je commencerai enfin à exister. Mes yeux se sont ouverts sur un monde tout neuf. J'ai revu les couleurs de la mer, avec le choc du début qui lentement et insidieusement s'estompe. Je voyage seul, mais souvent un petit air me passe par la tête et m'accompagne sur la route. Il trimballe Buenos Aires jusqu'à Trali, et puis à Trali, il convie l'océan à traîner ailleurs. Alors, au ciel, monta la lune lente et plate, qui fait hurler en chœur les démons et les chiens, et le diable vêtu d'un chandail écarlate pénétra dans le bar et dénombra les siens. Revenons-en à l'essentiel, à ce qui fuse entre les doigts, aux mouvements qui remplissent et donnent un cap au soleil, qui nourrit, éclaire et cautérise les plaies, masque les replis d'un voile léger, parcourt la neige pour colorer un champ, slalom entre les arbres, rend tout sonore à l'azur, et vient faire une halte sur une improbable clairière. De par ces mots qui ne m'aimaient pas, j'ai contenu en moi toute ma colère, comptons-les-moi pour les faire taire, ces putains de voix dans ma mémoire, au moindre geste qui se réveille, je ferme les yeux, comme j'ai dû faire, faut faire au mieux après l'enfer. En fait, au départ, je voulais rebondir sur la demoiselle parce qu'elle a dit l'autre, et j'ai un texte qui s'appelle L'autre, mais en fait, ça n'a rien à voir, et puis,
C'est encore un nom. C'est ça. Et finalement, il est complémentaire de suite Chebini, donc on va faire, c'est votre enfant à tous les deux. Alors, moi je lève mon poing par anticipation pour un monde sans exclusion ni discrimination. Je lève mon poing pour un rêve d'un monde de liberté, d'égalité, de solidarité. Et si vous croyez en mon rêve, je vous prie de lever vos poings par anticipation pour un monde de liberté, d'égalité et de solidarité. Ma parole est tombée. Merci.